Igen. Végül ült a szédulat, melyik drága beike vagyok. Ja. Ez on meil jõuluaeg ja tavaline traditsioonis, et me veedame selle aega oma lähedastega, sugulaste ja sõpradega. Aga on meil väga lähedased olendid, kes nutavadki, kui meil on halb või raske hingel ja kes rõõmustavad üle meie nii nagu mitte keegi teine, kui meil on hea. Ja need olendid on meie hingel. Minu käest on tihti küsitakse, kuidas need inglid välja näevad. Ja me oleme harjunud nagu nägema ainult meie materiaalse maailma asju. Ja tegelikult materiaalse maailma seisukohast vaatepunktist, nendel ei ole mingit kuju. Aga nad tegelikult võivad võtta see inimestele tuttavad just sellised tiibadega traditsioonilist kuju. Aga inglide jaoks ei ole nii nagu prinsipiaalne see, et me oleme võimeline neid näha. Loomulikult on selline traditsiooniline tiibadega kuju ja see välimus on nagu inimeste ja inglide omavaheline nagu kokkulepe. Nad võivad võtta selle kuju, kui nad tahavad, et me arvasime neid ära. Me kindlasti teaksime, et need on inglid. Aga tavaliselt nendele pole vaja see, et me näeksime neid. Ja sellepärast nad võivad võtta just tavalise inimese kuju, et aidata meid. Ja sellepärast me ei näe inglid, me näeme ainult nende tööd. Ja samas nad võivad võtta ka erinevaid häiri. See sõltuvalt olukorrast ja näiteks Ameerikas, kui nähtamatu maailmas saadud asju uuritakse üsna palju. See on nüüd suur riik ja selleks on neil raha ja seal on mitmesugused instituudid ja professorid, kes sellega tegelevad ja uurivad. Ja seal juhtus kord üks lugu, et päästenumbrile helistasi ja kutsusi välja abi surnuvale inimesele ja inimene oli päästetud. Ja hiljem, kui tahesi uurida ja teada saada, kes kutsus välja abi, siis selgus, et see telefonikõne oli tehtud ühes telefoniputkas. Aga need ümbritsevad kaamerad, mis olid lähedal, ei ole nagu fikseerunud mingi inimese kuju. See oli nii nagu selle kõne ajal ei olnud nagu mitte keegi putkas tegelikult. Nagu putka oli tühi. Aga kõne oli tehtud just sellel ajal ja siis algati
vaadata selle kõne salvestust ja uurida, mis hääl vähemalt see oli. Ja avastati, et hääl oli väga imelik, selline nagu see roobot räägiks või millegi sellist. No, ma lihtsalt kuulsin, see oli saade. Ja seal neile siis kõne salvestamine. See kindlasti oli nagu mitte inimese hääl. Ta oli selline väga kordan, väga müstiline. Ja oli isegi nagu tunne, et nagu inimestele roobotiga võrdlemine oleks kõige lähedam. Aga samas mingi müstiline roobot, ma ei tea, kuidas võib paremini seletada. Ja ma olen veendunud, et see on nagu Ingridi töö. Nad võtaksid see Ingrid või võtaks selle hääle endale selle pärast, et see oleks nagu väga vaja. Ja see ei olnud vaja nagu nalja jaoks või selleks, et tõestele kellegile mingi. Aga selleks, et inimesele on päästamine. Ja nendele olidele ma pühitasin selle raamatu meie inimetest. Ja mind käes tihti küsitakse, kuidas oma Ingridega suhelda ja kuidas on oma intuitsiooni arendada. Ja ma usun, et ainult, mitte ainult selle raamatu, vaid ainult selle raamatu läbi loemine juba aitab oma Ingridega sõbraks saada ja nagu õppida neid kuulma. Ja tahaksin neil öelda, et see, mis nagu mul väga, ma alati mäletan seda ja see on mul alati südames, et Jumal ja Ingrid armastavad meid nii väga, nad on nii lahked meie vastu, et võirge iga hommik on nagu uus šans oma elu uuest arvustada, nagu uuest tehis. Ja iga väike meie saam, kui me natukene muudame oma mõtteid paremaks või oma käitumist paremaks, kui me teeme see väike sammu oma õnneliku tulevikule, siis see kohe annab mingi tulemus. Ja Ingrid, ma alati mäletan sellest, et ja teie soovin teile, et me mäletaksime ka, et Ingrid, alati seisavad kannatlikult meie parema kõlla taga ja ootavad, kui me hakkame nende kahtus peetada.